Træner for B67, Tekle Gabriel, hvordan er I forberedt til det her GM? Vi har trænet i meget lang tid. Løbertræning, cykeltræning, svømmertræning, og for at variere vores træning i stedet for bare at spille fodbold hele tiden. Så formen er okay, og mentalt er vi også er der, hvor vi skal være, og så husker vi jo stadigvæk, den futsal sidder lige i hovedet, så vi skal lige have renset den ud, så vi er godt forberedt. Nu skal I jo spille på nyt underlag, og I har trænet på den i den sidste måned. Hvordan har det været? Ej, det har været kanon. Spillerne har været enormt glade for det, og vi har været rigtig glade for det, og det er helt fantastisk at få lov til at spille fodbold i stedet for de der sandkasser, vi har haft i så mange år. Så på den måde, det har været en lille smule fordel for os i forhold til kysten, som kommer herned. Det skal vi selvfølgelig også indrømme. Så for os har det været rigtig godt, og spændende at se også, hvordan de andre reagerer på underlaget. Og nu skal I lægge ud med G44. Hvordan tror du, kampen bliver? Ja, det har altid været tæt, når man spiller mod G44. Jeg glemmer aldrig, hvad der skete i 2011, og vi mødte dem senest præcis for et år siden i semifinalen. Det er altid tæt og altid spændende, og det samme var det i øvrigt, da vi mødte dem i finalen i 2010, der var så René var træner på det tidspunkt. Så det er altid spændende, når man spiller mod G44, så vi glæder os til, kampen starter lige om lidt. I må have en god kamp. Tak skal du have. Tak. Iviaaqqanik arsaattarfeqanngitsut naak uku nutaajuulaartut Nuummi kisianni atorluaannissaannut soorlu aamma B-67 ilaatigut sungiusaasuat oqaatigigaa. G44 sungiusaasut K-07, ukioq manna qanoq piareersarsimavisi? Tassa ukioq manna piareersarniarneq ajornakusoortissimavarput, illoqarfimmi allani atuartut pissutigalugit. Illoqarfitsinniipput inuit taamaallaat sungiusarsinnaasut arfinillit. Ajornartorsiutigatsigu taanna sungiusarniarsarinissamut. Namminertippakkami tamanna oqaannaraanni. Taamaallaat arsarnialeraangata tassa najuuffigisarpakka. Aamma angunniukkassi kisianni soorluuna taanna ajornartorsiutaavoq ajornaquteqanngitsumik Diskobugtimi angunniunnermi anguppusi. Immaqa aamma taanna ingerlanersi atorluaannarniarlugu maani ingerlaniarsarivusi. Tassa pissangasimavugut qanoq angunniunneq ingerlatissanerlugu arsaaffimmi amigaateqarnikuugatta, arsaaffipput atorngivikkatsigu suliarineqarmat. Tassa taanna pissangassutiginikuuarput qanoq ingerlanissarput kisianni ajunngitsumik inerneqarpoq. Imminnut sungiusimanertik immaqa pissutigalugu. Massakkut unamminermi siullermi B-67 naapilerpasi ukiunilu kingullerni aamma unammilluataavittarnikuuasi naligiiffigingaatsiartarlugillu, qanormita ullumikkut ingerlassagavisi? Tassa eqqartorluartorujuuvugut tamakku, aamma ullumikkut taamatut ingerlaniarsariniarpugut arsariaaserput atorlugu qanoq B-67 unammisinnaanerlugu aamma eqqartornikuuarput. Pissanganangaatsiassaaq immaqa. Tassa pissanganarpoq. Neriuppunga iluatsissallugu. Unammilluarisi. Qujanaq. Tassa oqaatigisinnaavarput angutit inersimasat pissartanngorniunnerani ukioq manna 2016-imi IT-79 aamma TM-62 unammimmata 11-0-imik naammassimmata, massakkut tassa unamminerit Puljani aappaani tassa unammisussat G-44 Qeqertarsuarminngaanneersut aamma B-67 Nuumminngaanneersoq unamminerit ingerlanneqassapput tassalu oqaatigisinnaavarput G-44-minngaanniit allattorsimaffiit suli pissarsiaannginnatsigit kisianni B-67-imi taakku arsartussat tassalu arsartussat B-67-imi. Aajuku. Arsartuupput Malik Hammery, Mika Davidsen, Niels Svane, Nick Petersen, Peter Knudsen, Anders Petersen, Jens Frederik Nielsen, Johan Bistrup, John Louis Broberg, Nasim Mari, Ari Hermann, Loke Svane, Aputsiaq Birk, Kasper Thorsvang, Paul Thomas Kuku, Marco Geisler, Johannes Groth, Hans Brummerstedt, Jakob Møller aammalu Norsaq Lund Mathæussen. Sungiusaasuuvorlu Tekle Gebrelul, holdlederilluit Mika Heilmann aamma Aqqalukkuluk Fontain. Tassanilu oqaatigisinnaavarput tassa målini aallarteqqaartussaavoq Loke Svane, anføreriutigisoq, taava arsartuullutik aallartissapput Mika Davidsen, Niels Svane, Nicky Petersen, Anders Petersen, Jens Frederik Nielsen, Johan Bistrup, John Louis Broberg, Masi Mari, Ari Hermann aammalu Aputsiaq Birk. Taakkualu 4-3-3-mik arsariaaseqassallutik eqqaanikuuaat tassa tunuani målmandip saavani forsvarit sisamat taavalu midtbane qeqqani arsartut pingasut siuanilu aamma pingasut. Taakku ukua soorlu aamma uku atii takullugit reservigissaarniartut ukioq manna, soorlu landsholdi arlallit aallarteqqaartunulluunniit aamma ilaanngillat. Suu, tassa taamaappoq ukua Loke Svane anføreritut inissisimavoq, tassa malugissavarput anføreriusartoq tassalu B-67-imi. Loke Svane kisianni tassa anføreriusartoq. Ukua Qeqertarsuarmiut utoqqatserpugut tassa ukua Qeqertarsuarmiut arsartussat. Aajuku allattorsimaffiit tassa arsartussapput Kuno Brandt, Pinoaq Svendsen, Nukannguaq Zeeb, anføreriat, Gideon Kleist, Pavia Mølgaard, Aputsiaq Olsen, Kuno Teraq Isaksen, Lars Peter Broberg, Aatu Løvstrøm, Jan Lyberth, Sakura Zeeb, taavalu arsarfiup avataani issiasussat Aatu Aminnaq, Ilasiannguaq Martinsen, Massannguaq Brandt, taava Stevie Broberg, Inooraq Ulrik, tassa arsaaffiup avataaniissapput, sillimataassapput, tassa pissanganassaaq ukua G-44 B-67-ilu, tassalu ukiuni kingullerni pissartaasarsimasut B-67 ukiut kingulliit sisamat, taavalu G-44 sioqqullugu aamma pissartaasimapput. Tassa Finni ukua pissanganassapput aamma G-44-minngaanniit nunat allat unammisartut aamma B-67-imi, nunat allat unammisartut arlaqaattut ukua iviaasaaqqanik arsaattarfinnik aamma misilittagaqarluartut ilaatigut peqataasoqassapput. Suu, tassa una unamminerat, oqarsinnaavugut ilimanarpoq sakkortungaatsiassaaq tamarmik timiminnik atorluaasarlutik, unammillaqqissuugamik. Taanna qularinngilara tamarmik atorluarniarsaralugu aammalu GM aallartilluarumallugu tamarmik sukataassaqisut, uani unamminermi 3 pointinnarniarsaralugu, tassami puljaat sakkortungaatsiarpoq tassa, ullumikkut aallartilluarsinnaagunik, taakku holdit marluk semifinalimut ingerlaqqittussat akornanni periarfissaat annertusingaatsiassapput. Tassa oqaatigisinnaavarput pissanganassaaq angutit inersimasut ukioq manna pissartanngorniunneramik iviaasaaqqanik Nuup arsaattarfissuani, tassa ukioq manna 2016-imi oqaatigisinnaavarput arsaattat kattuffiat 1971-imi siulliullutik pissartaasuupput tassa T-41-miut. Taamaasilluni oqaluttuarisaanermi aamma ilaatigut taakku eqqaallattaassavagut, tassa oqaatigissavarput dommerussapput, tassalu dommeritut arsaaffiup iluani dommerussooq Davi Jakobsen, Daniel Jakobsen. Daniel Jakobsen, Angerla Poulsen arsaaffiup sinaani, taavalu aamma Aaka makitsilermi takusinnaavugut tassa baanemi. Taamatut inissisimaqqaannassaput. B-67, AUD 44. Nukannguaq Zeebillu makitsilerminni tassa aalajangersimavaat uani nikorfaffigisatta saamiata tungaani. B-67 tungujortunik tuileqartut aallarteqqaassasut taavalu aappaluttunik tuiluttut G-44 talerpiata tungaatsinni aallarteqqaassallutik. Arsaq tanna marluk oqaatigisinnaavarput tassa raatio aamma ilannguttussaammat minutsit siulliit taamaallaat TV-kkut, KNR TV-kkut aallakaatissavarput. G-44 arsamik aallartitseqqaarput. Aputsiaq Olsen. Aputsiaq Olsen arsamik aallartitsivoq. G-44 Sakuat Zeeb siumut qeqqanut. Aputsiaq Olsenimut. Nummer 14. Lars Peter Broberg. Nukannguaq Zeeb siumut B-67-imi Ari Hermann arsaq siullugu. John Louis Brobergimut talerpiata tungaani qeqqanut. G-44 niaqornillu peerneqarpoq. Siumut. Hans Frederik Nielsen qeqqani B-67-imi. Arsaq saamiata tungaanut tunniuteriarpaa. G-44-milli arsaq siulliuffigineqarpoq. Aamma B-67-imit sioqqinneqarluni John Louis Broberg. Ari Hermannimut nummer 11. Qeqqani. Siumut Anders Petersenimut tunniuteriaraluarpaa. G-44-milli siulliuffigineqarluni arsaq anisinneqarami indkast B-67-imut. Aaka. Saamiata tungaaninngaanniit B-67 indkastilerpoq. Nummer 6, Anders Petersen. Indkasternissaminut piareersarpoq. Tassa Anders Petersen soorluuna utoqqartarigaat tassa ukiorpaalukasinni aamma B-67-imi arsartartuulluni allanut unammisartuuvoq tassa ukioqqortuuleerluni tassa malunnarpoq. Atorluaraat aamma soorluuna Andersip ullumikkut aamma immikkut malugilaarunaraa iviasaaqqani arsaattarfimmi oqaluttuarisaanermi aamma nunatsinni pissartanngorniunnermi aamma nammineq oqaatigaa assut nuannaralugu. Tassa massakkut Ari Hermann ingerlatsivoq arsaaffiup B-67 massakkut Aputsiaq Olsenip G-44 Hans Frederik Nielsenip siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut Ari Hermannimut, Ari Hermann talerpiata tungaanut periarfissarsiorluni siumukanneq arsaaffiup qeqqanut Hans Frederik Nielsenimut, Hans Frederik Nielsen arsaaffiup qeqqa kingumut Aputsiaq Birchimut kingukanneq ingerlallugu. Tassa målmandi. Lukas Svane, siumut Anders Petersenimut, saamiata tungaani. B-67, siumut. Tatsiuq uterteqqilaarlugu Maasi Maqimut, Maasi Maqi, qeqqanut Jens Frederik Nielsenimut. Jens Frederik sinaanut, talerpiata tungaanut Aputsiaq Birchimut. Ari Hermann, talerpiata tungaanut. Niels Svanemut, Nukannguaq Zeebili piareersimalluni. Offside. Offsidersimavoq Niels Svane. Taamaalilluni frispark. G-44-mut. B-67-imit siulliuffigineqarluni John Louis Broberg, Nicky Petersen, Maasi Maqi. Talerpiata tungaanut Niels Svanemut. Niels Svanep. Ari Hermannimut, Ari Hermann. John Louis Brobergimut, John Louis iluatsinngikkaa. G-44-mut peerniarneqartoq asseramikku B-67-imiut, taamaalilluni indkast G-44-mut. Nukannguaq Zeeb. Arsaq peerneqarpoq. Jens Frederik Nielsen uterteqqillugu Niels Svanemut. Indkast B-67 talerpiata tungaani. Tassa radio eqqarsaatigalugu tassa massakkut G-44 B-67 unamminermini minutsit pingasut ingerlareerput, immikkoortoq siulleq massakkut B-67 ingerlatsivoq, tassalu massakkut nummer 10 B-67, tassalu Maasi Maqi. Maasi Maqi. 21 tassalu aamma Mika Davidsenip saamiata tungaanut siumukanneq tunniullugu massakkut B-67-imiut periarfissarsiorput arsaaffeqartunut. John Louis Broberg siumukanneq iserteriaraluarpaa kisianni tassalu G-44-minngaanniit paarsisuisa ilaat anisimmassuk. B-67 hjørnertussanngorput. Talerpiata tungaaninngaanniit massakkut B-67 Ari Hermann hjørnertussanngorluni piareersarpoq. Talerpiata tungaaninngaanniit tassa malunnartumik soorluuna arsartut taama pissangalaartut minutsit siulliit massakkut Ari Hermann arsaaffeqartunut tunniuteriaraluarpaa G-44-miut siumukanneq isummillugu. G-44-miut massakkut arsamik ingerlatseriartut massakkut B-67 Jens Frederik Nielsenip siulliuffeeriaraluarlugu G-44-miut siulliuffalu Aputsiaq Olsenip arsaaffeqartunut ingerlatsivoq. Pavia Mølgaard siumukanneq periarfissarsioraluartoq B-67-imiut siulliuffigalugu massakkut Anders Petersenip kingumukanneq tunniullugu Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piak siumukanneq Maasi Maqi. Maasi Maqimut, Maasi Maqi arsaaffiutitarneq tikillugu siumukanneq tunniullugu utertillugu John Louis Brobergimut, John Louis Broberg kingumukanneq tunniullugu Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piakkip periarfissarsiorpoq talerpiata tungaaninngaanniit siumukanneq arsaq isummippaa. Massakkullu G-44-miut siulliuffeeriaraluarpaat tassalu målsparkertussanngorput G-44-miut tassalu arsaq talerpiata tungaaninngaanniit isummissallugu. Tassa oqaatigisinnaavarput raatiup eqqarsaatigalugu Nuup arsaattarfissua tassa inoqangaatsiarpoq. Immikkut aamma isiginnaartoqarpoq tassa arsaaffiup sinaani issiavilersorsimagamik alutornavipput. Massakkut G-44-miut målsparkerput saamiata tungaaninngaanniit. Knud Brandt siumoorpaa, kisianni B-67-imit siulliuffigineqarpoq. Anisinneqarmalli. Nummer 23, Gideon Kleist, kasterpoq siumut. Sukuat Zeeb. Siumoorlugu. Sukuat Zeeb. Tuneraluarpaa, B-67-imillu Niels Svane. Arsamik anisitsimmat. Sukuat Zeeb, kasterpoq. Siumut, Aputsiaq Olsenimut. Aputsiaq Piakkilu arsaq pilernarnerani. Siumoorpaa. Asseqarpani massakkut arsaq unammissutigineqarpoq. Siumullu Sukuat Zeebimut tunniuteriaraluarpaa Lars Peter Broberg. Sukuat Zeeb utaqqigami. Indkast, målspark. Tassa aatsaannguaq indkasternera maluginiarpara Sukuat Zeeb tassa qangatut indkasterpoq tassa malittarisassat massakkut angutit inersimasut pissartanngorniunneraninngaanniit isikkoq ataaseq kivillugu aamma periarfissaqarpoq. Suu, sakkortungaatsiartumik taamaalilluni indkastertoqarsinnaavoq. B-67 qeqqani Jens Frederik Nielsen arsamik ingerlatsivoq. Siumukanneq talerpiata tungaanut Aputsiaq Piakkimut, Aputsiaq Piak talerpiata tungaanut Niels Svanemut, Niels Svane. John Louis Broberg tunniuteriarlugu Niels Svane ingerlaqqippoq. Qaniartorlu nummer 23, Gideon Kleistip arsaq anisimmagu indkast B-67-imut. Niels Svane. Ari Hermannimut, Ari Hermann. Qanut. Maasi Maqimut, Maasi Maqi. Isertitseriarnissamut piareersarluni. Isertitseriaraluarpoq, mål qulaaluit. Målspark, G-44-mut, nummer 1, målmandiat Knud Brandt. Piareersarpoq siumut isimmitsinissaminut. Tassa oqaatigissavarput B-67 aamma G-44 tassa minutsit arfineq-marluk ingerlareerput, tassa raatiu eqqarsaatigalugu taamatut taallattassavarput. Massakkut B-67-imiut ingerlatsipput, Jens Frederik Nielsen iliminut tunniuteriaraluarlugu anisippaa G-44 talerpiata tungaanut indkastissalluni, tassalu tunniuppaa siumukanneq tunniuteriaraluarpaa Jens Frederik Nielsenip siulliuffigalugu kingukanneq, tassalu tunuaninngaanniit ajatsisoqarmat massakkut frisparkertussanngorput G-44-miut, talippiata tungaaninngaanniit siumukanneq Aputsiaq Olsenimut tunniuterialerpaa, Aputsiaq B-67-imiut siulliuffigalugu Ari Hermann massakkullu. Nicky Petersenip siumut Ari Hermannimut, Ari Hermann talippiata tungaani. Nikanguaq Zeebimit assingeqarpoq. Siumut saassusseriasaarput aammalu Nicky Petersen. Tikilluaruikkaluarpaa Ari Hermannip, qatsingaalaannguaramiulli. Nicky Petersenip inersaati uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput, inersaatigilaannguaramiuk. Målit qulaappai. Nummer 22. Frisparkissalluni piareersarpoq. 44. B-67-imilli arsaq siulliuffigineqarpoq. Aputsiaq Birch talippiata tungaanut, Niels Svanemut, Ari Hermannimut. Ari Hermann, Jens Frederik Nielsenimut, Jens Frederik Nielsen, Maasi Maqumut. Anders Petersenimut, saamiata tungaanut. Ingerlatserujoorpoq Anders Petersen. Tikinneqanngilarlu. Maasi Maqumut. Qeqqata saamiata tungaanut tunniuterialerpaa John Johan Bistrupimut. Kisiannili Aputsiaq Olsenip arsaq siumut ingerlanniaraa anisinneqarmat G-44 indkast. Lars Peter Broberg tunniuterialerpaa Maasi Maqumilli arsaq siulliuffigineqarluni. Ingerlanneqarpoq. B-67 saamiata tungaani Anders Petersen. Tatseqqillugu. Nummer 3. Niels Svane. Saamiata tungaani. Indkast. Anders Petersen piareersarpoq. Tassa B-67-imiut tassa ukiorpaalukasinik Anders Petersen aamma anføreriusarnikuuaa, tassa misilittagaqarluartuuvoq nunap allanut unammisartuullunilu. Tassa massakkut arsaaffiup qeqqanut siumukanneq indkasterluni tunniuppaa Anders Petersenip, Nicky Petersen periarfissarsioraluartoq, Anders Petersen siulliuffigalugu Ari Hermannip siulliuffigaluarlugu kingumukanneq tunniullugu Jens Frederik Nielsenimut, Jens Frederik Nielsenip Nick Petersenimut, Nick Petersen Anders Petersenip periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut. Johan Bistrup. Johan Bistrupip. Qanorpaa. John Lund. Iserteriaraluarpaa. Målillu qulaallugit. Tassa immikkoortoq siulleq minutsit 11 ingerlareerput, B-67 G-44 suli isertissoraarnini, tassa periarfissaq annerpaatut soorlu B-67 periarfissaq tigumminngaatigaraa immikkoortoq siulleq minutsit 11 ingerlareerput, massakkut G-44 tassalu målmandiata Knud Brandtip talerpiata tungaaniit siumukanneq arsaaffiup qeqqa Sakorat Zeebip siulliuffigaraluarpaa, B-67-ip Aputsiaq Birchip arsaaffiup titarneq Ari Hermann siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut tunniullugulu tassalu nummer 4-mut Anders Petersenimut, Anders Petersen talerpiata tungaanut periarfissarsiorluni siumukanneq arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq tunniullugulu nummer 4-mut tassalu B-67-ip Nicky Petersen, Nicky Petersenip siumukanneq isummillugu G-44-miut målmandiata ajornartorsiutiginerup arsaq tiguaa saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiulerpoq. Knud Brandt siumut isimmitsigut qeritiakkut B-67-imillu Aputsiaq Birchimit siulliuffigineqarluni. Arsarlu G-44 tioqqippaa siumut Sakorat Zeeb. Naqaaruarpoq kisiannili Mika Davidsenimit Sakorat Zeeb siummineqarmat frispark G-44-mut. Tassa iviasaaqan arsaattarfiit aamma Finni ilaatigut malinnaateqalaassapput, tassa ukua nakkalaatinnerit takkikut sila nallertikkaangami manngertittarput soorlu seqineq kissatsippat aqinnerusutut immaqa aamma taanna malugilaassannguatsiarpaa arsartut. Suu, tassa sila apeqqutaalluni aammalu qanoq paanip masatsiginera apeqqutaalluni arsaq pujannerusarpoq. Qeqqanoorpaat Nukannguaq Zeeb qeqqanut arsaq nangikkaluarpaa kisiannili G-44-miut iserteraluaramik niaqquminnik målit Uniorlugit nummer 22 uani allaqqaminnami kinaanersoq. Tassa oqaatigisinnaarput B-67 G-44 unammineq immikkoortoq siulleq minutsit 13 ingerlareerput, tassa oqaatigisinnaarput B-67-ermiut periarfissat annerpaat tigummiummassuk, massakkullu G-44-miut arsarmut ingerlatsipput, tassalu Aputsiaq Olsen siumut periarfissarsioraluartoq, B-67-ermiut tiguaat John Louis Broberg, John Louis Broberg periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut tunniullugulu Anders Petersenimut, Anders Petersen siumukanneq periarfissarsiorpoq ingerlatsilluni, siumukanneq tunniuteriarpaa tassalu Offside. Offside. Petersen utaqqivoq. Anders Petersenip. Nicky Petersen utaqqisoq tunniuteriaraluaramiuk. Frispark G-44-mut. Siumut qutsiakkut isimminneqarpoq. Anders Petersenimilli siulliuffigineqarluni arsaq. Ari Hermann talerpiata tungaani. Arsamik ingerlatsivoq. John Louis Broberg, Mika Davidsenimut, talerpiata tungaanut tunniuppaa. Mika Davidsen tassa aamma John Louis siornatigut G-44 arsaqataasarnikuupput. Suu, tassa. Ukua malinnaarput. Anders Petersenip torrallavillugu Johan Bistrupimut tunniukkaluarpaa, uani arriitsinnaarneq takusinnaavarput. Johan Bistrupip niaqqumik periarfissangaatsiaq pissarsiaraluarpaa målillu qulaallugit. Tassa B-67-imi arsartui inuit allanut unammisartuupput arlallit, tassalu Johan Bistrup aamma inuit allanut unammisartuuvoq ukiuni kingullerni, massakkut Qeqertarsuarmiut tassalu Knud Brandt arsaaffiup qeqqanut siumukanneq G-44 ingerlatsivoq. Massakkut Sakoriasip siulliuffigigaluarpaa B-67-ip målmandiata. Arsaq siulliuffigalugu. Siumut Anders Petersenimut nalorikkaluarpaa sakkortunaarlugulu. Talerpiata tungaani taamaalillutik G-44 indkasterput. Aamma Jens Frederik Nielsenip arsaq niaqquminik anisimmagu G-44 qeqqanooripput. Sakoriasip isertitseriaraluarpoq. Aputsiaq Birch. Ari Hermannimut, Ari Hermannip qeqqanut, Jens Frederik Nielsenimut, Ari Hermannimut uterteqqillugu, Ari Hermannip qeqqanut, Nicky Petersenimut. Ismaneqanngitsumik tunniuppaa siumullu. Offside. Tunniukkaluarpaa John Louis Brobergimut, John Louis Brobergili utaqqisimammat. Linjevagter Angerla Poulsen nappaasimammat. Tassa malinnaartumik G-44-miut offside aamma atorluartaraat massakkut uani arsarnermini takutippaat B-67-ermiut, tassa siumut aallariartut G-44-miut tassa anføreri taanna eqqumaffigilluarunarpaa offside-ertitsinissamut. Suu, tassa imminnut ukua sungiusimalluaramik atorluartarpaat offside-ertitsissagaanni imminut sungiusimalluarnissaq apeqqutaasartorujussuugami ikkuallakkaanni offside-ertinngitsoorlugu målimik, målchancemik naleqartarami. Taamaappoq massakkut G-44-miut siumukanneq isummitsillutik arsaaffiup qeqqanut Sakoriasip niaqqummillugu siumukanneq periarfissarsioraluartoq Jakob Svane siumut arsaq isummillugu arsaaffiup titarneq qaangerlugu massakkut Nicky Petersen siulliuffigigaluarlugu G-44-miut siulliuffigaat massakkut Nicky Petersen periarfissarsioraluarpoq, Nicky Petersenip assammik artoramikkut. Frispark G-44-mut. Nukannguaq Zeeb, naa, 22. Nummer 22, naa. Allassimaginnami siumukanneq G-44-miut arsaq isummippaat arsaaffiup Aputsiaq Birchip siulliuffigalugu B-67-miut G-44-miut sioqqippaat massakkut. Kunuuteeraq Isaksen qeqqanooriaraluarpoq. B-67-imit arsaq pissarsiarineqarpoq. Anders Petersen mut Aputsiaq Olsen, G-44 arsaq. Ingerlakkaa Jens Frederik Nielsenip frisparkiliorfigigamiuk. Finni soorluuna. Talerpiata tungaani frispark. Soorluuna Finni arsaaffik sioqqani arsanngimmata aamma iluaqutigissagunarpaa taamatut arsarnerminni iviasaaqani pujoralak. Suu. Malunnartorujussuuvoq. Taama qanertillugu sioqqaniittuunik pujoraqangaatsiassagaluarpoq. Taanna masatsinneqarsimanngitsuuppat. Massakkut tassa G-44-miut indkastertussanngorput talerpiata tunnganingaanniit. Malunnarpoq tassa frisparkeraamik G-44 ukua angisoortatik forsvarip qeqqaniittut Nukannguaq Zeeb unalu nummer 22 atia uani allaqqanngitsoq. Siuaqqataatittarpaat utsiakkut niaqqukkumi. Periarfissanik ujarlertinniarlugit. Jakob Lyberth tassa G-44 talerpiata tunnganingaanniit indkastertussanngorpoq arsaaffiup qeqqanut. Nummer 20 tassalu Sakura Zeeb tunniuteriarlugu B-67-miut siulliuffigalugu Nuki Petersenip arsaaffiup titarneq qeqqatagungaanut massakkut ingerlatsipput. Ari Hermann siumukanneq talerpiata tunnganingaanniit periarfissarsiorpoq ilinnut G-44-miut siulliuffigalugu frisparkapput tassalu G-44-miut ilaasa tassalu nummer 20. Aana arriitsinnaammat takusinnaavarput. Ari Hermann. Unitsinneqarpoq. Frisparkiliorfigalugu taamaalillutik B-67 måliminngaanniit ungasorujussuanngitsumik frispark. Takussavarput ingerlaannaq. Niels Svane piareersarpoq takanna. Iserteriassaneraat. Imaluunniit qeqqanooriassaneraat. Talerpiata tungaaniippoq Ari Hermann taavalu tassa Niels Svane siumut. Toqqaannartumik iserteriarsinnaassallugu aamma periarfissarsioraluarpoq massakkullu målmandi Knud Brandtip ajornartorsiutigineruvoq isertillugulu massakkut tassalu Johan Bistrup. Bistrup isertitsisoralugu B-67 minutsit 20 ingerlareersut isertitsipput tassa uani Niels Svanep sakkortungaatsiartumik iserteriaramiuk frisparki. Taamaalilluni målmandip Knud Brandtip peerluanngitsooraa utersaarnerani aamma G-44 forsvarerisa arsaq peerluannginnamikku Johan Bistrup kisimiivilluni periarfissarsiani atorluarlugu B-67 ataasiartippaa. Tassa. Minutsit 20 ingerlareersut. Tassa Niels Svanep toqqaannarlugu frisparki målip tungaanut taamaalillugu isertitsivoq Johan Bistrup. Massakkut Qeqertarsuarmiut G-44-miut Nukannguaq Zeeb siumukanneq ingerlatsivoq. Aputsiaq Olsen periarfissarsiorpoq arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu liminut talerpiata tungaanut massakkut 23 tassa G-44-mi. Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard ingerlatsivoq massakkut. Qeqertarsuarmiut arsaaffiup talerpiata tungaanut ingerlatsipput tassalu Pavia Mølgaard, Pavia Mølgaard periarfissarsioraluarluni siumukanneq. B-67-imiut pinnguarsimasuisa ilaatsiuaat tassalu siumukanneq. Ari Hermann massakkut John Lund Broberg periarfissarsioraluartoq G-44-miut arsartiuaat siulliuffigalugu massakkut G-44-miut ingerlatsipput Aatu Løvstrøm, Aatu Løvstrømip periarfissarsioraluarpoq arsaaffiup qeqqanut Johan Bistrup. Iliminut tunniuteriaraluarlugu arsap avataanut angisillugu massakkut tassalu indkastertussanngorput tassalu nummer 23. 23. Gideon Kleist. Jens Frederik Nielsenip siulliuffigalugu John David Broberg tungaaninngaanniit. Ikkaluarpaa kisianni tassa dommerit tussaanngitsutut ingerlapput massakkut G-44 B-67-imiut ingerlatsipput. Tassani dommeri siggarpoq. Frispark, Niels Svane. Assersuarmiuk. Taanna saamiata tungaani. Niels Svane frisparkertussaappoq, ulluni periarfissarsiorpoq. Saamiata tungaaninngaanniit siumukanneq isimmitsissalluni massakkut arsaaffiup titarneq qaangerlugu. Nicky Petersen niaqqummillugu siumukanneq tunniuteriarpaa B-67-imut angisillugulu tassalu Johan Bistrup angumerinngitsoorlugu G-44-miut indkastertussanngorput Jakob Møller. Talerpiata tungaaninngaanniit indkastertussanngorput, tassa malinnassooq indkasteriaaseq allanngornikuugami qanoq Qangatut indkasteriassanersoq tassa. Ilaatigut taanna eqarilaassannguatsiarpaat. Taamaappoq. Indkast aamma G-44-mut, Sakuassiip. G-44 talerpiata tungaani. B-67-imiittut Aputsiaq-Birkemit siulliuffigineqarluni. G-44 målmandimut, Knud Brandtimut, utertillugu Knud Brandtip siumut, qutsiakkut. Atorput. Anders Petersenilu takanna. Poramik. Frispark. G-44-mut. Lars Peter Broberg. Siumut. Ilimanarpoq qutsiakkut isimmitsinissaa. Aap. Nummer 10, Aputsiaq Olsen. Arsaq B-67-imit anisinneqarmat. G-44 talerpiata tungaaniit. Sakuassiip. Kasternissamut Norsaq. Piareersarpippoq. Sakuassiip. Aputsiaq Birk massakkut arsaq siumukanneq periarfissarsiorput Jens Frederik Nielsenip Johan Bistrupimut, Johan Bistrup siumukanneq arsaq tunniuteriarpaa G-44-miut Nukannguaq Zeebip siulliuffigalugu Ari Hermannillu kingulliuffigalugu massakkut G-44-miut arsaq siumukanneq periarfissarsioraluartut B-67-ermiut indkastertussanngorput tassalu Anders Petersenip indkastissalluni piareersarpoq siumukanneq arsaaffiutittarneq qaangilaarlugu. Talerpiata tungaaninngaanniit Nicky Petersen qanillittorpoq, Nicky Petersenip Anders Petersenimut, Anders Petersen siumukanneq Johan Bistrupimut, Johan Bistrupip talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsioraluartoq B-67-ermiut arsaatigisorpaa Johan Bistrupip kinguaanneq tunniuteriarlugu massakkut B-67-ermiut tassalu Mads Maqip siumukanneq talerpiata tungaanut arsaaffiup qeqqanut Anders Petersenip målip tungaanut isimmikkaluarpaa målmandip ajornartorsiutiginagu Knud Brandtip arsaatigaaa siumukanneq periarfissarsiorpoq saamiata tungaaninngaanniit siumukanneq arsaaffik titarneq qaangerlugu. Aputsiaq Olsen, Jens Frederik Nielsen, siulliuffigineqarlugu Jens Frederik Nielsen siulliuffigalugu. Nummer 11. Musa Isaksen. Talerpiata tungaani G-44, arsamik ingerlatsiniarsarisoq Johan Bistrupip arsaq anisimmagu. Indkast G-44-mut. Qeqqata tikinngilaarlugu. Jens Frederik Nielsenip arsaq siulliuffigalugu. Ari Hermannimut, Jens Frederik Nielsen, John Louis Broberg, talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut, Mika Davidsen. Qeqqanoorinissamut piareersarpoq. Talerpiata tungaani. Uterteqqillugu Ari Hermannimut, Ari Hermann. Qeqqanut. Tunniuteriaraluarpaa John Louis Brobergimut, iluatsinngikkaanni målmandip Knud Brandtip arsaq tigullugu siumut isimmissallugu piareersarpoq. Siumukanneq arsaaffiup qaangerlugu titarneq Aputsiaq Olsenimut tunniuteriaraluarpaa massakkut Nicky Petersenip John Louis Brobergip saamiata tungaanut ilimi tunniuteriaraluarlugu G-44-miut arsamik indkastissapput tassalu talerpiata tungaanut G-44-miut arsaaffik titarneq qaangerlugu ingerlatsipput. Massakkut G-44 tassalu indkastilerput G-44-miut. G-44-miut nummer 23 tassalu Gideon Kleist indkastertussanngorpoq. Talerpiata tungaanut arsaaffik titarneq qaangilaarlugu. Imalu periarfissarsiorpoq. B-67-ermiut Aputsiaq Birkip siulliuffigalugu B-67-ermiut John Louis Broberg kinguaanneq tunniuteriaraa tassa. Massakkut. Frispark B-67-imut. Aputsiaq Birk frisparkertussanngorpoq talerpiata tungaaninngaanniit. Tassa periarfissarsiorpoq siumukanneq isimmitsilluni tunniuppaa Ari Hermannimut, Ari Hermann arsaaffik titarneq Jens Frederik Nielsenip arsaaffik titarneq qaangilaarlugu kingumut tunniullugulu B-67-imut Johan Bistrupimut, Johan Bistrupip massakkut John Louis Brobergimut siumukanneq arsaaffik titarneq Anders Petersen tunniuteriaralugu G-44-miut arsaq siulliuffigalugu arsaq titarneq Aputsiaq Olsen siumukanneq iserteriarnissamut piareeraluarput kisianni B-67-ermiut kinguarsimasuisa ilaat Aputsiaq Birkip Arsaq anisimmagu G-44-miut hjørnesparkissapput. Tassalu Sakuaq Zeeb indkastissapput. Maanngaanniit takorpiarsinnaannginnatsigu tassalu indkastissalluni Sakuaq Zeeb arsaaffiup målip qeqqanut. Massakkut B-67-ermiut Nicky Petersenip siulliuffigalugu periarfissarsiorput. Nicky Petersen siumukanneq periarfissarsiorpoq. John Broberg arsaaffiup titarneq Ari Hermannimut, Ari Hermannip siulliuffigaluarlugu G-44-miut siulliuffigalugu arsaq tiguaat kingukanneq Nukaannguaq Zeebimut tunniuteriaraluarlugu B-67-ermiut siulliuffigalugu arsaaffik målip isertillugulu tassalu Ari Hermann isertippaa immikkoortup siulleq minutsit 28 ingerlareersut B-67-ermiut marloriarput. Torrallallugu taamatut arsaq G-44-minngaanniit annaaneqarmat suli piareeqqanngitsoq forsvarerneq. B-67-ip arsaq siumut sukkasuumik naggataatigut Ari Hermannimut målmandi kiserngorlugu ingerlatilaarlugu målmandi periarfissinngillugu isertippaa taamaalilluni minutsit 29 ingerlareersut minutsit 30-ssaanni Ari Hermann B-67-ip isertitaasa aappaat isertippaa. Unammissamut minutsit 15-it suli amigaataapput. G-44 tassani siuallattaaleraluarput målinngitsiarnerani immaqalu aamma taanna patsisaaqataalluni arlallit arsartut siuartinnerani taanna annaagamikku arsaq B-67-ip atorluapallappaa. Aamma tassa ilaatigut arsaqatigiit oqaloqatiginnginnerat tassami malunnartumik ilaatigut paatsuuinermi ingerlatsimmat G-44-mi massakkut B-67-ermiut Aputsiaq Piik ingerlatsivoq tassalu G-44-miut arsaq tigoqqippaat tassalu periarfissarsiorlutik ingerlavoq tassa Jens Frederik Nielsenip Ari Hermannip periarfissarsiorpoq siumukanneq talerpiata tungaanut Anders Petersenimut, Anders Petersenip periarfissarsiorpoq ilaminut kingukanneq tunniullugulu tassalu nummer 10 B-67 ingerlatsivoq. Maasi Maqi. Maasi Maqi, Maasi Maqiminngaanniit ingerlatsivoq Anders Petersenip arsaaffiup qeqqa titarneq qaangilarlugu ingerlatseriaraluarpoq kingukanneq B-67-ermiut ingerlatseqqipput målmandiminnut tunniuppaat tassalu Looqi Svanep siumukanneq Jens Frederik Nielsenip kingumut tunniullugu Aputsiaq Piakimut, Aputsiaq Piak arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq Maasi Maqimut, Maasi Maqip siumukanneq Anders Petersenip Johan Bistrupimut, talerpiata tungaanut Nicky Petersenimut, Nicky Petersen Hermann, Ari Hermannip periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaaninngaanniit arsaaffiup qeqqanut tassa periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut Mika Davidsen. Qeqqanooriaraluarpaa, Mika Davidsen. Qeqqanooriaraluaraa anisinneqarpoq G-44-minngaanniit, B-67, talerpiata tungaaniit. Qeqqanoornissaminnut piareersarput. Taanna Johan Bistrup piareersarpoq arsaq ataqqivaa. Qeqqanoorissallugu. Hjørnertarfimminngaanniit. Tassa soorluuna nunat allanut unammisartut aamma sungiusimalluaraat ukua B-67-ermiut arlaqaramik. Soorunami aamma G-44-miut tassa malunnaateqarpoq aamma misilittakkat. Suu. Tassuuna unammersuarnermi takutissaagunarpaat ukiormanna. Ippasippallaanngilaat, unamminermi siullermi arsartut ilaanni naleqqiullugu taamatut iligaasaaqqaneq arsarneq. B-67 sinaanut, talerpiata tungaanut Johan Bistrupimut, Johan Bistrup, John Louis Brobergimut, John Louis. Arsamik ingerlatsivoq talerpiata tungaani. Qeqqanullu tunniullugu. Maasi Maqimut, Maasi Maqilli arsaq timminnerlulaaramiuk. Målit uniorlugit. G-44-mut. Målspark. Sinaanut. Taanna. Tassa minutsit 11 siulliit B-67 tigummiingaatsiariarlugu massakkut soorluuna G-44 aamma periarfissaq assut. Suu. Atorluaraat. Arsaq tigummiingaatsiarpaat massakkut G-44-miut siumukanneq indkasterlutik periarfissarsiorput B-67-ermiut arsaq tiguaat massakkut. Frisparkertussanngorput G-44-miut. Looqi Svanep arsaq ajornartorsiutigineruvoq. Mika Davidsenimut, talerpiata tungaanut Mika Davidsen, siumut Johan Bistrupimut, Johan Bistrup, talerpiata tungaani, timminneqannginnami siumut Nicky Petersen, tunniuppaa. Arsaq. Indkast, Mika Davidsen. Ingerlaannaq. Johan Bistrupimut. Johan Bistrup talerpiata tungaani. Utimut Nicky Petersenimut, Nicky Petersen. Jens Frederik Nielsen. Sinaanut. Ari Hermannimut, Ari Hermann. John Louis Brobergimut, John Louis. Iliassaq ingerlappaa. Nicky Petersenimut, Nicky Petersen, qeqqanut, Knud Brandtip. 44 målmandiata tigullugu siumut. Nueruppaa Sakuat Zeebimut, Sakuat Zeeb. Tuffeqqillugu. G-44-mut siumut tunniunneqaraluarpoq. Nummer 17, Aatu Løvstrømip. Tunniuteriaraluarami iluatsinngimmat B-67-ip. Forsvarermik tigummivaat Niels Svanep, Looqi Svanep. Taanna saamiata tungaanut Anders Petersenimut, Niels Svanemut. Niels Svanep arsaq. Sinaanut Anders Petersen uterteqqillugu, Anders Petersen Niels Svanemut uterteqqillugu. Siumut qutsiakkut Nicky Petersenimut. Ilunnguaq Zeebikki arsaq peerpaa. Aamma suli B-67 tigummivaat, Mika Davidsen. Johan Bistrupillu. Mika Davidsenip qeqqanooriaraluarpaa. Siumut nummer 23-mit Gideon Kleistimit. Arsaq peerneqarpoq. Aamma anisimmagu G-44-miut indkastertussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit, tassalu G-44-miut massakkut Lars Peter Broberg. Tassa indkastertussanngorput, omkast tassalu B-67-ermiut. Tassani Mika Davidsen, Mika Davidsen indkastertussanngorpoq talerpiata tungaaninngaanniit arsaaffiup qeqqa titarneq qaangilarlugu. Periarfissarsiorpoq. Nicky Petersenip arsaq tigullugu siumukanneq. Periarfissarsioraluarpoq G-44-miut siulliuffigalugu Sakuat Zeebi. Tassalu Jens Frederik Nielsenip. Tassa frisparkertussanngorput G-44-miut, tassa Jens Frederik Nielsenip tunuaninngaanniit orlusikkamiuk massakkut Qeqertarsuarmiut frisparkertussanngorput, tassalu Lars Peter Broberg isimmitsissalluni siumukanneq arsaaffiup titarneq qaangilarlugu. Periarfissarsiorpoq G-44-miut, tassa oqaatigisinnaavarput minutsit 36 ingerlareerput, B-67-miut marloriarlutik, Lars Peter Broberg siumukanneq arsaaffiup qeqqa qaangerlugu frisparkerlutik, B-67-miut siullerfigaat Anders Petersenip, Jens Frederik Nielsenip, Jens Frederik Nielsenip, Nicky Petersen, Hermann, Ari Hermannip arsaaffiup qeqqa ajornartorsiutiginngillugu siumukanneq ingerlallugu G-44-miut asserlugu massakkut B-67-ermiut talerpiata tungaani Anders Petersenip periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut kingumukanneq Jens Frederik Nielsenimut, Jens Frederik Nielsenimut, Anders Petersenimut talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq kingumukanneq tunniuteqqillugu Jens Frederik Nielsenimut. Maasi Maqi. Maasi Maqi. Arsamik ingerlatsigaluarpoq. G-44 aamma B-67-imillu aana unammisitigineqarpoq. Qeqqanut John Louis Brobergimit B-67-imi arsamik. Arsaq timut Niels Svanemut. Niels Svanep Anders Petersenimut, Maasi Maqimut. Maasi Maqip sinaanut Nicky Petersenimut, Nicky Petersen. Qeqqanut Ari Hermannimut, Ari Hermannip Nicky Petersenimut uterteqqillugu sinaanut. Saamiata tungaani Anders Petersen. Anders Petersenip Maasi Maqimut, Maasi Maqi. Qeqqanut talerpiata tungaanut Mika Davidsenimut, Mika Davidsen. Chancerujussuarmik pissarsivoq. Målmandili aajuna aqquinnavillugu. Takanna G-44-miut ilaat annerami nummer 22 uani allaqqanngitsoq uani takulluannginnakku qanorpiaq pisaqarnersoq takanna anniartorujussuugami anillappoq. G-44-mi nummer 22-rtaat. Tassa ilimagisatsinni aamma taamatut arsarneq ingerlassasoq tassa sakkortulaartumik. Aajuna arriitsinnaanut takusinnaavarput. Aporamik Mika Davidsenilu. Niumiut annerami. Seqqumiusimarpasitsingajattut soorlu. Takannaanniartorujussuulluni. Finnitas ilimagisarput taamatut unammineq, ilaatigut sakkortungaatsiartumik, pisoqangaatsiassasoq tassa malunnartumik piffissaq kingulleq taamaallattaasut ukua unammisut G-44 B-67. Suu, tamarmik meterit unammissutigineqaramik taamaammat sukataarrattorujussuugami tamarmik. Taamatut aamma oqarsinnaavoq pinngitsoorneqarsinnaanngillat taamatut annillattaanerit. Aamma ukua malunnarami arsaasseriallaqqikkamik tamarmik sukkallutik taamaammat. Taamatut apullattaasussaapput pinngitsooratik. Johan Bistrup isertitseriaraluarpoq målmand. Ari Hermann. Ari Hermann ajornartorsiutiginerup G-44-miut Knud Brandtip arsaq tigullugu siumukanneq periarfissarsiulerpoq. Siumukanneq arsaaffiutitarneq qaangilarlugu. Aputsiaq Olsen periarfissarsioraluarpoq. Aputsiaq Olsenip arsaq siumukanneq 20-arlugu talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard periarfissarsiorpoq talerpiata tungaaninngaanniit B-67-ermiut siulliuffigalugu. Offside. Anisimut. Oqaatigisinnaavara tassa G-44-miut maannakkut quliinnaagallarput takanna ilaat suli silataani anisimagallarpoq. Issimanassooq iseqqissinnaassanersoq. Takanna kissassitsipput. Takusinnaavugut G-44-miut qeqqanoorigaluarput. B-67-imillu peerneqarluni. Frispark. G-44-mut. Gideon Kleist. Ari Hermannimit aallarneqarami. Lars Peter Broberg periarfissarsiorpoq tassalu G-44-mi. Aamma nunat allat unammisartuuvoq. Tassa massakkut G-44-miut siumukanneq. Arsaaffiup qeqqanut. Qutsiakkut. Qutsiakkut. Aputsiaq Birkip niaqornillugu aamma tassa. Frispark. B-67-imut. Loke Svane, talerpiata tungaanut Anders Petersenip periarfissarsiorpoq siumukanneq G-44-miut, Aputsiaq Olsen siulliuffigalugu aamma B-67 tioqqippaa arsaq. Anders Petersen. Niels Svanemut, Niels Svanep kingukanneq utertillugu Loke Svanemut, Loke Svanep periarfissarsiorpoq iliminut niulissallu arsaaffiup qeqqanut John David Broberg, John David Broberg Niels Svanemut, Niels Svanep John David Broberg periarfissarsiorpoq arsaaffiup qeqqanut utertillugu tassalu Jens Frederik Nielsen arsaaffiup qeqqanut titarneq John Louis Broberg kingukanneq Aputsiaq Birkimut, Aputsiaq Birkip saamiata tungaanut inngaanniit talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Anders Petersenimut, Anders Petersen arsaaffik titarneq qaangilarlugu. John Louis Broberg arsaaffiup qeqqanut Jens Frederik Nielsenimut, John Louis Brobergimut, Johan Bistrupip siumukanneq arsaaffiup qeqqanut, Nicky Petersenip talerpiata tungaaninngaanniit periarfissarsioraluartoq offsiderput. Takusinnaavarput aana G-44 taarsiilerput, tassa nummer 22, uani allaqqasuutiginngisarput. Anivoq. G-44 taarsiinialerpoq. 23, anilluni 33. Nummer 2, Inooraq Svendsen, iserlunilu nummer 33, Anda Aminak. G-44, qutsiakkut siumut, siumoorpaat, Aputsiaq Olsen, B-67 akornanni. Taanna arsamik pissarsiniarsarivoq, John Louis Broberg peerlugu, siumut, Nicky Petersenimut. Anda Aminak. Isertaq aatsaat. Aputsiaq Birkilu arsaq pilernerpaat. Nummer 17. Otto Løvstrøm. B-67-imilli arsaq siuneqaqqippoq, saamiata tungaani Anda. Anders Petersen. John Louis Broberg. Arsamik tunniuteriarput Qassiultik siumut Johan Bistrupimut. Johan Bistrup. Arsaq G-44-mut anisinneqarmat. Indkast saamiata tungaani Anders Petersen piareersarpoq. Minutsit 43 ingerlareerput, tassa minutsit arlaqarunnaarput muminnissamut. B-67. Indkast saamiata tungaani. Taanna piareersarput. Maasi Maqimut, Maasi Maqi. Qeqqanut. Utertilaarlugu John Louis Brobergimut, John Louis Broberg. Qeqqanut Jens Frederik Nielsenimut, Jens Frederik Nielsen. Uterteqqillugu John Louis, John Louis talerpiata tungaanut. Mika Davidsenimut, Mika Davidsen. Ari Hermannimut. Ari Hermann, Maasi Maqimut. Uterteqqillugu Ari Hermannimut, Ari Hermann. Talerpiata tungaani. Qeqqanoorpaa. Qeqqani Niki Petersen. Tikissimaneqarnani uterteqqillugu Ari Hermannimut. Kannguaq Zeebamilli asserneqarpoq. Maasi Maqi. John Louis Brobergimut utertillugu. John Louis Broberg. Saamiata tungaanut Anders Petersenimut. Anders Petersen. Aavini uterteqqippaa John Louimut. John Louis Broberg. Anders Petersenimut uterteqqillugu. Qeqqanut Ari Hermannimut. Ari Hermannip utertillugu Johan Bistrupimut. Mika Davidsen, talerpiata tungaani. John Louis Brobergimut uterteqqillugu. Arsaq målmandimut. Aaqqumik Lars Peter Brobergimit utertinneqarpoq. Minutsit 45, tassa ingerlareerput. Tassa pissanganassaaq. Ilassitaa apeqqutaaginnarpoq qanoq pinnattusiissanersoq, ilassutissaqarsimanngimmallu maannakkut immikkoortoq siulleq naammassivoq. B-67 amerlasoqarluni siuaqqavoq. G-44 suli isertitaqanngitsut, minutsit 15-it qaangiuppata immikkoortup aappaa aallartilerpat aallakaatitsineq nangeqqissavarput.